Bang, sedikit aja bang. Iya, sedikit bang. Ya. Minggir bang. Om, gimana Om yang menimpa cucunya Pak? Om, Aryanya kemana Bang? Om, Arya di mana Om? Kemarin pemakaman kedatang Om. Kenapa nggak datang Om pemakaman Bang? Ditunggu di bawah ya Bang ya? Iya, bentar ya. Ya, makasih Bang. Panggilan berarti kapan sih Bang? Minggu ini Bang? Iya. Untuk kronologi katanya Arya waktu itu sedang kerja Bang. Itu di tengah. Nggak, sepengetahuan Abang, Arya posisinya ada di rumah atau memang kerja atau? Apa di apartemen apa nih? Keterangan Arya sendiri mungkin Bang. Hari ini kita ke Polres karena ada panggilan untuk Arya, ya untuk Arya dan untuk lainnya. Jadi kita tadi hadir untuk mempersiapkan nanti hal apa aja yang perlu dipersiapkan dari kami. Kalau untuk Bang Arya sendiri nggak hadir mungkin kenapa sih Bang? Memang bukan hari ini, panggilannya bukan buat hari ini. Jadi untuk mengatur jadwalnya seperti itu. Bang, Kapan, untuk panggilannya untuk Bang Arya sendiri? Nanti masih dikoordinasikan. Ya. Bang, untuk tragedi yang kemarin mungkin Bang Arya sudah ada menyampaikan kepada kuasa hukum seperti apa ceritanya? Kronologinya menurut Bang Arya? Ya simpelnya sih begini, ini kan proses penyidikan sudah dimulai ya, kita kan juga sudah ditangani oleh Polres Jakarta Selatan ya, si Arya juga sudah memberikan keterangan. Nah jadi apa yang sudah diberikan itu biarlah nanti dapat didengar dari pihak kepolisian aja ya, karena kita kan harus menghargai juga ya proses yang sedang berjalan. Jadi, Bang, ini kan banyak versi Bang ya. Boleh tahu nggak sih Bang kronologisnya seperti apa versi dari Arya sendiri Bang? ya itu semua udah kami sampaikan di pihak penyidikan ya, karena ini kan juga sebenarnya kasus yang sangat sensitif ya, jadi mohon dipahami bahwa statement-statement yang kami keluarkan pun ya harus sangat terukur gitu ya, karena ini bukan masalah karena pembelaan kami itu atau bukan ada di media, cuman ya ada di pihak kepolisian seperti itu. Bang, berarti untuk menegaskan aja, kemarin sempat ada kabar dia ditahan karena alasan dia nggak datang ke pemakaman anaknya, benar nggak Bang? Enggak, dia tidak melakukan penahanan. Terhadap Arya tidak dilakukan penahanan. Bang, izin cuma menegaskan doang, apakah benar Arya ada di apartemen ketika kejadian langsung Bang? Iya ada di sana. Gitu. Ya, jadi seperti itu. Jadi kalau misalnya statement-statement mengenai penyidikannya, langkah-langkahnya kita percayakan semua kepada kepolisian. Saat malam kejadian berarti tidak ada pengasuh Bang? Enggak, memang dia tinggal berdua di sini. Tinggal berdua saja, berarti Lalai dong. lalai atau lolos dari pengawasan Arya? Ya, apapun itu, artinya ini kan kembali lagi ke proses penyidikan. Siapapun juga harus menghargai proses penyidikan itu. Ya, kalau misalnya ada kesimpulan-kesimpulan atau apapun juga, itu kami sangat sangat menjaga lah. Kalau dari pihak kami mengupayakan tidak menyimpulkan apapun juga. Karena nanti kesimpulan itu akan ada di pihak penyidikan. Berarti tadi sendiri tidak ada pemeriksaan berarti dari bapaknya Arya? Enggak, tidak ada. Kondisi Arya sendiri mungkin seperti apa sekarang Bang? Ya kalau Arya pasti dia dalam keadaan yang terpukul ya, karena anak itu kan yang sedang diperjuangkan, namun ada kejadian seperti ini. Ya memang saya secara pribadi juga sangat menyayangkan kejadian seperti ini bisa terjadi pada siapapun, bisa terjadi kapanpun juga. Ya mungkin ini adalah rencana Tuhan sehingga semua dapat terjadi. Berarti alasan mereka yang nggak datang ke pemakaman ada? Alasannya ya memang untuk menjaga kondisi juga, situasinya kan juga sangat tinggi, tensinya kan sangat tinggi sekali untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan lah. Memang ada statement juga dari keluarga Karen yang lebih baik supaya tidak datang hal seperti itu. Sejauh ini cuma buktinya baru CCTV aja atau gimana Bang? Ya itu biar polisi ya, nanti kan ada ranahnya masing-masing. Bang, kenapa Karen diberitahu setelah sekian jam Bang? Itu bisa ditanyakan kepada Arya nanti ya. Bang, rencana pemanggilan kapan Bang? Kuasa hukum sendiri tidak ada Bang berarti? tidak datang ke pemakaman Bang? Apa alasannya Bang? Alasan tidak Ya datang. memang menghindari hal-hal yang inilah yang tidak diinginkan. Emang dilarang? Ada pernyataan dari keluarga untuk tidak datang. Siapa yang Keluarga, Bang? dari keluarga siapa pernyataan dari keluarga siapa Bang? Dari keluarga Karen. 5 menit lagi. Bang, rencana pemanggilan kapan Bang mungkin? Itulah masih dikoordinasikan ya, karena kan penyidik juga kan nggak cuma menangani kasus ini, jadi tadi ya kita nanti ada komunikasi. Bang, pihak sebelah menyebutkan ada kejanggalan Bang dari apa keterangan Ya, tadi ya. bunuh diri tapi nggak ada indikasi
luka-luka. Ya itu yang saya bilang, artinya statement-statement seperti itu kan lebih bagus jangan terlalu dini lah disampaikan, karena ini kan prosesnya masih berjalan. Apapun itu nanti pasti akan terungkap karena kita percaya sama kepolisian Polres Jakarta Selatan. Tapi Ada Arya rencana sendiri untuk ketemu menanggapinya sama gimana? kuasa hukum sebelah bang? Ya terbuka aja sih, ya terbuka aja karena kan proses persidangan kasus perceraian juga masih berjalan. Mungkin di situ kan masih bisa ada pertemuan. Ada komunikasi nggak bang? Karen merasa Mungkin dikembalikan sejak kemarin menjadi seperti mayat, apa, bang, gimana bang? Kenapa? Komunikasi mungkin dengan Belum ada. Hingga saat ini belum ada. Karen merasa jenazah dikembalikan setelah menjadi mayat, ini gimana bang? Saya nggak bisa komentar di situ ya. Bener bang katanya si Arya sendiri sempat masuk rumah sakit jiwa itu bener nggak bang? Kurang lebih 4 tahun. Enggak, itu Nggak ada. Ada riwayat pernah jadi pasiennya Rizky bang? Nah, sepengetahuan saya sih nggak ada ya. Apalagi 4 tahun, itu kan lama sekali. Berarti nggak ada riwayat juga ya bang? Oh,